Allora Acuna matata ragazzi Ben ritrovati Ma che te stai a mangiare Due mandorle Perché mi sono voluto rimettere a dieta Che sto ingrassato come un maiale Due mandorle E qui ho uno yogurt alla fragola Subito un bel pollicione in su Scrivetemi nei commenti qual è il vostro yogurt preferito Qual è il vostro yogurt preferito A che sapore Che ne so Mortadella Pistacchio di bronte E carne di dinosauro Fate un po' voi Raga Io Ah è vero fermi un attimo Non la ricerca Perché è vero io adesso mi sono ricordato Che avevo detto che avrei fatto solamente 1v1 Devo ricontrollare L'ultimo video di Rocket League Dove ho detto questa roba qua Fatemi vedere se ho ragione che vi piace l'1v1 Lasciate un bel mi piace Mi raccomando Mi raccomando E si rega perché al limite Mo Poi prenderò sicuramente schiaffi Però intanto Divertimosi un attimo in 1v1 E che me lo sono rotto le palle De giocare perde per colpa dell'altro Poi chissà quante cose Quanto Perderò Posso dire che Non avrò pietà di lui Fin quando è fermo Assolutamente Grande tiro Da parte di Cicciochiamaro89 Lui stava quasi per pararla Lui l'aveva quasi parata Non so se l'avete visto A me Finché questo Regà Non me ne frega niente Ma sapete perché vi dico questo Sapete perché vi dico questo Perché poi Quando ricominciano a giocare Sono degli assassini Dei mostri Ora Se vedo di nuovo Che fermo Gli faccio un altro gol E poi mi fermo pure io Dico la verità Io non capisco No Ma come fai Eccolo E' arrivato il mostro E' arrivato il mostro Ragazzi Poi faccio Vedete come mi disintegra Come mettete Ecco fatto Noni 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 non Ok Noni non Noni non Nannino Nannino Eh questo è bravino Regà Eh vabbè Ce sta eh Ce sta Ce sta Ce sta Ce sta Che sia Bravino O stronzo Ottimo Mirkey Guarda Sono 4 minuti Ok Di agonia Cioè Mettitelo Nesta coccia Sta roba qua Che sono 4 minuti Sono 4 minuti Di agonia Eh lo so Regà questo è fortissimo Non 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 Ve l'ho detto io Quante le cose Che io Mi sogno Fra Bo Fra quanti anni 400 500 500 Ma probabilmente Probabilmente Non lo farò mai La cosa è diversa No regà ma questo mi spappola Probabilmente Ah ma stava a fare il cornuto Stava a fare Ce sta Stava a fare il cornuto Ho capito Dice Mo Vi faccio vedere Che sto fermo Ah Ho capito Ho capito Ho capito Ho capito Vedi lui Questo è uno Che porco 2 Tra iarda Tutto il giorno Su sto cazzo Di gioco Ma come cazzo Ti va Ci sta Ci sta Corretto Lui fa delle cose Forse Semplici Ma Super super efficaci Ok Oh bello Carino questo Sembra una cagata E invece no Minchia raga Minchia raga Adesso io l'avevo anche parata L'avevo anche parata L'avevo anche parata L'avevo anche parata Bravissimo lui Bravissimo lui C'è niente da dire C'è niente da dire Legit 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 Ah ma mi spacula Ragazzi Ma non è neanche colpa mia Abbiate pazienza Cioè posso essere fortunato A fagliare un colpo Cioè a fagliare un gol A fagliare due Ma Mamma mia ragazzi Non ne sbaglia mezza eh Non ne sbaglia mezza raga Ma io dico no Ma Perché il gioco dovrebbe Rankarmi Addosso a un mostro del genere Ma le palle Sono due Questo Ma dai ragazzi È fortissimo È fortissimo Raga Ma hai capito Perché lui fa quella Rotazione Un po' Gagliarda Ma F***o me la faccio pure Lo scemo Ho fatto pure la rotazione Andava a buttare dentro Non è che c'è tanto Il capello Ok Che per assurdo Cioè può quasi sta Nananananananananananana Nananananananana Nananananana Povero me Però me Me malleno Dai Ti cacci Malleno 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 Eh lui già sa Lui già sa Ah Peccato Mirchè Gli abbiamo regalato Un bel gol No non è vero Ah rito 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 Ecco Fat Ecco Fat Ok Vai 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 Lui tanto Si prende il gioco di me E questo è probabilissimo Adesso lui Bravo Sì ragazzi Ma lui è Lui è Incredibile Oh reganno Gliela mollo Non me ne frega niente Non me ne frega niente Voglio un parà Però capite che non ha senso No Non ha veramente senso Una roba del genere Minchia Ma il gioco Ma il gioco non se ne accorge Cioè come fa il gioco A non accorgersi Che questo qui È fuori di testa Qualcosa per carità di Dio Liscia pure Bello Bello Peccato Però si impara Perdendo si impara Vediamo che Vediamo che puro Ottimo Io rallento un botto Facendo così Però penso che sia L'unico modo Effettivamente Parlando Per Mamma mia È un mostro È un mostriciattolo Questo Altro che Stava fermo Per far coglione E vabbè Potendo andare Credo Credo Non ci credo Perché Devo cercare di vincere Le più partite possibili Contro anche Le persone randomiche Così che Poi le partite Non diventino Troppo brutte Ok Wow Questo è un altro Che mi sfonda Ragazzi Questo è un altro Che mi sfonda Ragazzi Fatto un gol Che per me È Fuori di senso Vabbè Oggi è giornata De perde Va Vabbè L'abbiamo capito No Abbiamo capito L'abbiamo capito Mai che entrasse Una volta Dici Minchia Botta di culo Entrata No Nananananananana Nanananana La sono un po' Rischiatina Però Però va bene così No Ok Devo stare molto calmo Ok Facciamo così Stiamo calmi Non ci agitiamo Per favore E la madonna di dio Ok Ci può stare Ma Ah peccato Dov'è essere al contrario Dov'è essere al contrario Totale Vediamo un po' Lui Mescola È stato molto bravo Eh Non so se lo voleva fare Però l'ha fatto È stato molto Molto bravo Bravo No no Ma giocano bene Giocano Troppo bene 1v1 Questi Non ci hanno una vita Regà C'è C'è Ah Mirche Ok Wow Va bene Va bene Un gollettino Mi riusciamo a farlo O forse no Secondo me Secondo me no Molto bravo Fin troppo bravo Lui Mamma mia ragazzi È incredibile Questa volta Mi stanno veramente Massacrando E lui è contento Del goll E vedi E lui è contento Del goll E me lo fa vedere Ma perché loro pensano Che uno quitta Ma porco zio Non quitto neanche se Guarda Non quitto neanche se Non lo so Se ne è valsa la pena Ok Mamma mia Regà Facciamo così Sicuramente Via Facciamo così Finchia Questo Non perde Un pallone Regà Ok Adesso proprio Non posso Entrata Sì Molto bene Molto bene Ok Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Andiamo avanti Cioè non è che E lui comunque Non toglie Regà Io sto premendo Per saltare Ma lui non toglie Non so perché Che fai Ma loro giocano Ma loro giocano Molto tranquilli Ma ci può stare Ci può stare Ci può stare Ci può stare Però penso anche Un po' troppo forte Mi li sta a mettere Ma mica Cattiveria Penso anche Un po' troppo Non fa lo scemo Però zio Che non è che Non è che Io giuro Premo A ragazzi Io sto premendo A Vabbè Eh non gli devo lasciare Ste palle Regà Ok Ok Non è bruttissimo Ma Uh Porca miseria Sì Ok Eh ragazzi Ma lui è forte Regà Il contrario mio Lui è veramente forte Però non mollo Regà Non mollo Non mollo Non mollo Eh no Non voglio mollare Devo imparare Regà Devo imparare Però è un massacro Scuzio È veramente un massacro Eh Veramente Veramente Un massacro Se posso Se posso dire la verità Ma va bene tutto Si sta Si sta Prendendo il gioco Di me Ma stacci Tu ha Allevate Ma lo sai Che sei contro Uno più Debole Di te Ma va Che cretino No Che pecchiato Sì Lo sapevo Che fosse così Eh Mamma mia Non sbaglia Un colpo Questo Stronzo Però mi piacciono Ste partite Però diciamo Che Rocket League Ripeto Dai Che scemo Che scemo Unito Non te la lascio La partita Non me ne frega niente Fino all'ultimo Come i veri combattenti Come i veri combattenti Non se lascia Niente Regà Le voglio bene Bella Ciao